hi in ah, hih Baptist Convention i ngah pen Pasian in ah hong sawlpih, ama i maha sikhai ciat hih mission center i hih manin ah, no a mi hon zong un la, ko TBCY pawlpi panin ah a kisam bangbang hong ban ding ung ci-in ah kei dingto ding bang in ah, pawlpi ka muanna le siate ka muanna, Pasian ka itna tawh pulak ding gam ka hi ve. Siapa zong lamdang hong sa ding, tua laitak ah upa Kam Nungte, paliante zong hangsia hong ci ding. Ka pulakna tungtawn in ah i pawlpi in ah, pawlpi sum pia khat zong zang lo in thu-um mite tung panin ah, a vei khempeuh kum nih sung hong sik in ah, a mi mahmah zong pawlpi panin ah Sia Pau Za Bawi kipaisak in ah, amah zong Pasian in zang in nasia takin biakinn hong hun ding in ah, lawhcing takin ah, picing takin ah, Topa in ah hun zang in ah, hun zong USA ah sang ka dam vai ka thei in ah, kangtan mahmah i pawlpi mapanna kan Sauzang pawlpi ah. Tua ahih manin hih na ka zong tun nipi Sia Lat ci nia tawntung in ah, i pai ning a ci om nai lo a. Sang nei a, sang tawh zong a zaw a long pha khin ih ciangin ah, hih mission sepna i lunglut nadingin ah, i Valkim Topa min tawh hong zawn ing. Kei pai vang ci-in ah tun mission zong nasia takin pawlpi sep sawm ahih manin ah, i Valkim i lungsim, i pumpi neihsate mission sep ding pen Pasian hong sawl ngiat, a meng ngiat hi-in ah, i sep tawh dingin ah, i Valkim thasan in ah, hanciam ning cih tua, pawlpi tangin ah, i tu laitak pawlpi ah mission tavuan ka neih laitak ahih manin ah, hong phawksak ding pahpah ing. A beisa kha, April kha 13 ni panin ah 19 ni dong TBCY pawlpi makaihna tawh hih biakinn sungah camp, pawlpi camp i nei a. I thubulphuh pen pawlpi thubulphuh mah hi-in ah, Kha Siangtho tawh kidim nuntakna ci. Pasian mizat Sia Reverend Pau Lian Hungte nupa le a lawmte in ah hong makaih in, mi tampi takin ah kiphawk thakna nei in ah, aw, kei nidang a gupkhiatna ngah kei a, ngah lo kei a cih ka kitel mialmual lo, tun kitel taktak hi ei ci-in, naupang nono zong om, khangno zong om, papi lai, nupi lai, nupi papi ulian zong om in ah, Pasian mai-ah a thakin ki-ap hi. Tuni-a chairman sem i pawlpi Joint Secretary pa, Pa Pau in ah, sun khat khawl laitakin ah, ka zum khan cia ka tun leh, Siapa, ko gupkhiatna ka ngah lam uh kitel in ah ka nupa uh a, ahi hangah ka lungnop lohna pen ko a hi lo in ah, Thang Lam Sum aw, Cin Don Mang aw, koi a na uh hiam ka tate aw, ko na nu le na pa in gupkhiatna ngah khin uh, no kawm na uh hiam ci-a ka tate vei peuhmah hi. Sum le Mang. Tua bangmah in ah, nute pate in zong tate vei in, innkuanpihte zong vei in ah, Pasian hong hehpihna khanlawhna nei hi. Tua pen TBCY pawlpi camp. Tuni-a i ngaihsut ding pen, tua TBCY pawlpi camp gim a nam laitak mah in ah, koi lai-ah TBC pawlpi kem ah om a nuamsa, diangdiang a, la sasa, tua maw a tawpna? Hi lo ve, hi lo. Kem dang khat nei lai hi hang. Tua kem pen bang hiam cih leh Emmaus kem kici. Emmaus kem kici. Ute naute, pawlpi mi khat in ah, ahih kei leh mi khat in ah, kei tun gupkhiatna ngah ta ing ei, kitel ing ei, ka sih leh zong vantung gam tung ning ei, vantungah min hong sap laitak ka om ding hi ci-a la a sak ngam a, a genkhiat ngam. Tua sangin lungdam zaw hun pawlpi siapa in ah om lo hi. I kem khak ni zong ka gen a, tua pen pawlpi sia nasep ciang bek in ah khansa thuak kha ding hi teh. Na pawlpi mite in Topa a thak a hong mu a, gupkhiatna hong tel a, lungdamna. Luka a lian 10, a neu 20 ah, Topa Jesu in ah a nungzuite 70, mun dang 72 a cihna zong mah, nita nita in a khel in ah Judah gam khempeuh ah gospel paisak a, hong tun kik ciang un ah a nungzuite in bang report hiam cih leh, a Topa, ko maw, nangma min tawh cina zong damsak, miphang milom zong damsak, na nasepna lungdam thu tangkona nuam lo mai. Dawi nangawn hawlkhia zen hi ung ei. Dawi nangawn hawlkhia zen hi ung. Topa Jesu in ah Satan vantung pan a a kikhiat suk mu ing. Satan zo hi uh teh. Dawi zo hi uh teh. Ahi hangin ah tua dawite na zawh man un lungdam kei un la, tua sangin lungdamhuai zaw pen vantung nuntakna laibupi sungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un ci. Pasian minthang ta hen. Tua hi Khristiante i lungdampih, nang le kei i lungdampihna. A dawite i zawh, a dawite i hawlkhiat hi zaw lo in ah, nuntakna laibupi sungah na min, na min, na min, ka min a kigelh, tua lungdamna hi. Tua hi in ah tua min a kigelh khit ciangin koi lai-ah, TBCY camp pan koi camp ah, Emmaus camp ah. Luka lian 24 den a i chairman pa sim Lai Siangtho a panna lam pan en lehang, Topa Jesu ni nga ni-in kithatin, a zing ciang Sabbath ni ahih manin ah singlamteh tungah siluang khai ding kilawmsa loin, Judah upa 70 lakah, Sanhedrin a kici 70 lakah, Arimathea khuami Joseph in ah a luang ngenin, ama han dingah a ciamteh munah va hu hi. Sani, Sabbath ni tawntung, Sani tawntung han sungah om a, ni sagih lakah ni masa bel tuni, tuni in ah sihna panin thokik a, han hawmte in zong han a hawmin mu a, vantung mite mu a, puan a leng thei puan silh in ah a muhna uh leh a thawhkikna. Jerusalem khuapi sungah thudang, thudang mahmah ta zo loin gen a kinei pen, thokik takpi maw, a luang a om lo takpi maw, ahih kei leh a lawmte in gu maw, gu kei ve aw, a kikil ve aw, hoih taka kiciamteh sil ta sia kikhat ve aw. Ahi hang a han a hawmpih in om hi ci. Thuthak, thuthang. Tua ni a Jerusalem khuapi ah kigen. Le tua ni keke mah in ah, nitumna lam, Jerusalem khuapi nitumna lam, tai 7 a kigamlatna Emmaus khua ah mi nih Jerusalem paina tua thu kigen teng ngaikawi, ngaikawi, ngaikawi in nitak kuan ciangin ah tai 7 gamla nitumna lamah Emmaus khuapi zuan in ciah in. A ciah kik uh leh lampi ah khat le khat amau khat pa min pen Cleopas kici a, a dang khat a min kigelh lo. A zi uh sawk kha ve. Lamdangte i mataw, thokik takpi ve maw, a han hawm ci maw, a gen uh lamdang mi khempeuh, Jerusalem a om mi khempeuh tua thu bekbek gen in nei ve aw ci. Amau a kikumkum, a kikumkum ding lai. A nung uah mi khat in pha in, lawmte, no bang kikumkum nai ua, bang dang kikum ding kai ua, tu laitakah Jerusalem khua sungah thu piang mai lo ding maw? Bang thu piang ei a? Jerusalem khua pan a hong pai, tua thu piang thei lo nang bek hi ni teh. Na hai. Hong gen dih ve ua bang ei a le? E maw, Jesu a cih mipa, ka makaite un ah Judah biakna tawh kituaksa lo in ah thu bawl uh a, a tawpna thah nading khuan ngah uh a, that uh a, singtungah khai in that uh a, kivui a, thokik a ci ve ua leh, nang tua thei lo maw? A tua pen amau lamdang sa, hih thu thei lo a na om nang bek hi ni teh. Tua ciangah a tonpih pa un ah mihai hon, mihai gel, a tua bang cia lamdang sa, thuthak gen a gen nai ua, Lai Siangtho sungah a kigen mah leh ama minthan nadinga a piang khempeuh Lai Siangtho kigen hi. Tua lai-a Lai Siangtho nei pen uh thukham le kamsangte thu hi a, thukham sungah Moses in dal gul a khai mah bangin kikhai ding a, mi tampi tak kumkhia ding hi ci kigen lo maw? Kamsangte in zong a gen mah leh thah dinga kipaipih tu bangin amah kipaipih a, tuuno in a mulmete mai-ah a ham lo bangin kam khat zong a ka kei hi a ci ve leh. Hai tak uh ci, na Lai Siangtho thei kei uh ci. Tuate khempeuh a pian nading thukham laibu le kamsangte laibu sungah a kigelhsa hi. Bang ciang na Lai Siangtho sim lo na hiam? A piang ding mah, tua a thahpa uh a thokik ding a, vangliatna tawh thokik a kigen hi lo hiam? Tua le pai pai in ah, nitumna lam Jerusalem pan a tai 7 a gamlatna Emmaus khua a tun ciang uh a, tua lawmpa pen uh a paisuak ding dan a kinei in ah, tuate gen Cleopas le a lawm in ah, ni tum kuan hi lo maw, ni tak tai lo maw, paisuak kei la ko kiang hong tam mai ve. Tua ci leh zong ei mah ve hong tam in, zan khat hong giak le ngai ve ci. Giak nang khuan kei ngai nuam zin do. Nitak an ne li in ah khomun an lum a bang nen laitakin a mit uh a hak tawm bangin ah, ci teh, i Lai Siangtho in ah, a hak tawm bangin ah a mit uh kihong a, ehe, lam tawntunga i tonpih, ei thu hong gengen, Lai Siangtho hong gengen pa pen hih pa Jesu maw lo maw, a thahpa uh a thokik pa lo maw, ci-in lamdang sa uh a. Lai Siangtho hong gen laitakin ah i lungsim lum mah ve aw, i lungsim hong thawng mah ve aw, i lungsim hong thawng ve. I thei kei maw kai ven. Tua teng a gen leh a Jesu na na mang ta. Na kilang nawn lo a, paisan a. Tua thu a muh phet un ah amau zong hong thei nawn lo in ah, i nitak an ne ni bang ni ci nawn lo in, giak zan khat giak phot ni ci lo in, va kilehkik in ah Jerusalem khua ah nungzuite, Peter-te, a lawmte kiangah, "Tho zo, tho zo, na thahpa uh thokik zo hi, ko kiang kilang hi," ci-in ah teci va pang uh hi ci. Luka lian 24, a bukpi na na en le uh cin, Emmaus khua mite, khualzin nihte teci pang hi. Ute naute, TBCY camp a kah kha mi 300 bang pha ding kici hang a, a kah kha lo in tampi om ding a, hi ta se leh Topa Jesu thokik zo hi, kei a ding ka Gumpa ka Honpa hi ci-a a sangsa khempeuh in ah, tua munah khawlcip lo in ah camp dang khat i pai nading pen Emmaus camp hi a. Tua camp pen bang hiam cih leh Topa Jesu tawh ama thu kankhawmna, Lai Siangtho camp, Bible study camp, Lai Siangtho etna, Lai Siangtho simna camp. Tua hi. Khatvei siate in hong gen a, na kiphawk leh, a, kei ko pian nang hi na cih bek tawh thu man lo in ah, tua pen tapidaw nuntak kipan, tapidaw suahna kipatna hi a, tu-in a banzom ding pen Jesu tawh tonkhawm in ah ama thu i kan ding, ama thu a ki-atna Lai Siangtho kan in ah i sim ding ahi. Leitung pawlpite tangthu sungah, pawlpi tangthu sungah khanlawhna pian sim in ah a kibuaipih pen bang hiam cih leh, khanlawh ciang a tawmna kisa in, Khristian nuntakna a kimna kisa in ah Emmaus camp kah ding mangngilh kha zel uh. Mangngilh kha zel uh. Tua ahih manin ah tutung a i camp a kah thei numei, pasal, khangham, khangmoi, naupang i sin ding pen tu-in ah Lai Siangtho sim kipan ding hi a. Lai Siangtho sim kipan ding hi a. Tua Lai Siangtho in ah Khazih a sang mite, Khazih in gupkhiatna ngah hi teh ci-a a ciamteh mite nuntak zia ding, Khrih a tetta nuntak zia ding lam hong hi a. Lai Siangtho i sim kul hi. Luka lian 11, a neu 24 pan 26 ah Topa Jesu in ah mi khat sung pan dawi hawlkhia hi. A thugentehna, mi khat sung pan dawi kihawlkhia. Tua dawi zong a pai nading nang thei lo in ah vak kawi, vak kawi a, "Ka tun nading nang thei keng e, ka omna lui mah, ka inn lui mah ciah kik ni," ci-a tua pa kiang a pai leh a lungsim puahsa sitset in na na om a, ahi hangin ah a luah, a teng, a ngak om lo ahih manin ah, "Awl lai khong ve, ka omna sa hih laitakah kuamah om ta, om nuam nai kei ve," ci-in ah va pai kik a, amah sangin a gilo zaw dawi sagih va sam in ah, "Hong pai un, ken om nading khat thei ing, om nading khat haw ing, hih takah a awng khat hong hi," ci-in ah dawi sagih a gilo zaw va sak beh hi ci. Topa Jesu in a gen pen a masa sangin a nunung suksia zaw lai hi ci. I pawlpi siaman hong tawngpi a, hong lau thawngsak lo ci kha ding hi. Ahi hang Pasian nasep zia tua bang hi. I lungsim na vak a siangtho a gupkhiatna ngah i kitel leh ama thu ah i kivakpah ding kisam. Ama thu i sung i dimsak ding kisam. Tua ahih man den ciang i sak ding la, sianthona hun zangin thu ngen zelzel in, ama sungah om in a thu un kivak in, a thu in kivak in. Pasian thu tawh kivak in. Lai Siangtho sim ding. Siate, pastor team ka tutkhawm ciangah ka kikup theih pen, tuni lawmte tampi in ah gupkhiatna ngah hi. Tu-in ah si leng vantung ah ngah takpi ding hi cih kitel uh a, tua khit ciang tua follow up koici nungzui kik ding hiam, koici amaute lamah pangin ah kalsuanpih thei ding hiam cih kikum thei uh hi. Ute naute, pawlpi lam panin zong ka hih theih bangun i khantoh nading vai kong hawm ding uh a, Kha Siangtho a dima i nuntak nading lam kong zong ding uh a, tua bangmah in ah i pawlpi kem sunga a kitel ciante ahi zong, pawlpi kem sunga kah nading hun pha ngah kha lo a a omte ahi zong, i pai nading pen ama sungah om in, a thu in kivak in, a thu in kivak in ci i sep ding ahi. Tua hi kei leh 1700 pan 1760 sung hih mimal khanlawhna a pankhia Moravian mite Nicholas Zinzendorf kici a, amah kum 60 sung, 1700 panin ah 1760 sung nungta in ah, a nasepna, mimal khanlawhna, gupkhiatna ngah nading kitelcianna genna a om lian mahmah in ah, ama kah, ama kiang pana hong ngahkhia pen kua hiam cih leh John Wesley, Charles Wesley, Methodist pawlpi a phan, a phuankhia unaute hi a. England gam Oxford sangpi panin ah Anglican pawlpi khanlawh ding kisam hi ci-in ah khanlawhna semin semin, a tawpna America gam ah zong va gen leng hoih ding hi ci-in ah America gam ah va pai uh a. Khatvei America panin ah England ah a ciah kik uh leh a tembaw-pi uh huihpi dong dai dong dai ci-in ah satkawk, tui huan satkawk, a cina uh thei loin buai in. Tua laitakin ah Moravian, dena Zinzendorf mi gupkhiatna kitelte awlmawh se loin ah a tembaw tungah Pasian la sa-in thu ngenin om phiuphiau lel a, om a muhte Charles le John Wesley in ah a bang hi mawk a, en khanlawhna ci a, ahi ten ei neih loh galhanna, lungdaihna nei mawk uh a, bang hi ding hiam ci-in ah kan in ah, tua panin Methodist khanlawhna hong pian hi. Hong pian sim, hong pian simin ah a pankhiapa Zinzendorf le kha khanlawhna, kitelcianna a om sim a, makaite in a bulphuh pen uh Lai Siangtho simna, Pasian thu tawh kivakna i neih kei leh khatvei phawkna tawh kicing zo lo hi. Kei gupkhiatsa hi ing ei, si leng vantung gam ngah ing ei cih ziau toi lo in ah, tua khit ciangah i phut ding gal tampi, tua khit ciangah i maingat ding ciatna tampi tampi om in ah, tua teng i zawh nangin ah Pasian thu tawh kipan ta ding hi hang. Pasian thu ah khangto ding hi hang ci-in ah na na gen. Leitungah pawlpi khangto pen Korea gam kici. Korea pastor khat in America mite thuhilh dingin va sam a, America sia khat thuhilh dingin va sam a. Tua siapa in ah a lai-atna khat sim kha ngei hi. Leitungah pawlpi khangto, church growth, pawlpi khangto kua pen kuate hiam a kicihte Korea, Korea kici a. Kei zong lungdam takin ah sapna ka ngah ciang ka va pai a. Ka lawmpa in ah ka tunna hotel ah ong kha. Lawm, zing ciang zingsang nai ngai in ah biakinn ah zingsang thunget kikhawm ding ahi maw? Aw le, pai ni. Zingsang nai 5 ka pai leh a biakinn dim uh, a biakinnpi dim uh na kikhawm a. Ta zo lo lai in a nuai khat ah TV tawh na na kikhawm a. Kei pen khual ka hih manin ah kei hong uap a kikhawm hi teh ci-in ka kiphatsakna om lai a ci. Kei hang hi teh ci-in nuam ka sa deuh lo a. Pai in ah hun ka zang a. A man ciangin ah inntek pastor pa dongin, lawm, tuni a mi zahta biakinn dim leta a tung a nuai nong dimna uh, zingsang tung a nai 5 hi zahta nasep silbawl tawh pan lo a hih banga nong kikhopna uh, kei kong pai hang hi kha hiam? Kei hang hiam? A hi lo. Tuni a kim lo hi ung. Ko hih pen nisim a ka sep uh. Lai Siangtho keng tektek in ah, Lai Siangtho keng tektek in. Makaite Lai Siangtho tua a nei lo, tua sungah tua thu hi ei, tua bang hi ei, zenna thu, upna thu, thudang paikan lo in ah Lai Siangtho in hong koih ci hiam ci-in ah Lai Siangtho ka bulphuh a. Tua ka Lai Siangtho sinna uh leh ka thungetna pen ko a dingin ah kha an ka kivanna uh hi. Tua pa in ah a teci panna Korea gam pawlpite, thu-um mite a khan mah ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu ah kinga uh hi. Pasian thu tawh kivak uh hi. Ute naute, lungdam hang. Pawlpi makaihna ah kum thum khatvei ta khanlawh kum, khanlawhna kem nei ding ciang i gel bangin Pasian hong thupha hong piak a i pai zawh leh mai kum a nei nai lo ding, kum kik a nei nai lo ding, kum 10 teh kum thum khatvei nei sawm hi. Tua ma in ah a kitelsate nungto thei ding hi. Tua kem a kah kha lo, tapidaw omna a kibulhte zong nungto kei ding hi. A nihna, i kah nading kem pen Emmaus kem, Pasian thusinna kem. Mai kumte makaite bang ci hiam thei lo. Lai Siangtho sinkhawmna maw? Ahih kei leh a phuai lei a numei pawl a tuam, pasal pawl a tuam, khangno upa a tuam ah Lai Siangtho sinna maw? Lai Siangtho sinna i kibulh ding kisam. Tua ahih kei leh ei khatvei kitelcianna dawimangpa'n nuai hong sak uh mah hi. A thu ah i kivak kisam. Leitung kha khanlawhna makai minthang khat ahi D.L. Moody in ah a Lai Siangtho a buk a tuamna bu zongah lai khat na at a, tua lai a lai-at pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho in kei mawhna tawh hong kikhensak zaw ding hiam? Ahih kei leh mawhna in kei Lai Siangtho tawh hong kikhensak zaw ding hiam ci-in ah lai na at. Lai Siangtho i tuk kei leh ei khatvei kitel tawh dawimangpa'n bang tham hong sa ding. Hih Pasian thu, Pasian thu ah i kingak hi. Tua ahih manin ah a kitel, tutung i kem a kitel u le naute tampi, naupang, numei, pasal, tua lo a kah kha sese lo a, a kitel dong tampi om ding a, kong thum nop, kong gen nop in ah bang hiam cih leh, a khatna ah Pasian thu tawh kivak ding hi. Ama sungah om in, a thu in kivak in. A thu ah na kivak kei leh A thuak ka kibak kei leh dawimangpa'n amah zong ka inn hong sa pen lai. Gupkhiatna kitan thei nawn lo e cih maimaite dawimangpa dingin ah bang tham sa lo ding hi. Ama thu ah a kammal ah kinga ding hi. A nihna, pawlpi sungah mun khat teitei ah panmun la ding. Hong kiseh zong kha ding, hong kiseh ta kei leh nang hih mun kisam hi ci-a na ngaihsutna, na phawkna, emaw Pasian nasep hi tampi, siate pat zong hi khol kim khol lo hi. Pawlpi mite in kisam a sakna uh ah, tua bang sem nuam veng aw, tua bang hi leng ngaihsun cin ngaihsun veng aw, upate tawh siate pumkhawm a kipan pawlpi nasepna tampi om hi. Tua banga Pasian nasepna pawlpi sungah na manlah kei leh dawimangpa'n dena inn hawng a muh ciangin a lawmte sagih va sam a, a lut kik bangin hong lut kik kha ngiaungiau hi. Tua hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah pawlpi na sep ding tampi nei hiam? Na veng na pam ah cimawh genthei khat na phawk, cina luna khat na phawk, thu na ngetsak, ahih kei leh pawlpi sungah sep ding bawl ding na gel, tuate i pawlpi sungah manlah ding in. A khatna, Pasian thu tawh kivak ding hi. Feed on His word. A kammal tawh i kha gilvahsak ding hi. Dena ka gen, America gamah kha khanlawhna makaipi Moody in ah Chicago ah Lai Siangtho sang khat phuan. Tu dong mah tua Lai Siangtho na sia, mi tampi kai, mi tampi in ah sangmang kuankhia in Pasian nasepna tua mun ah sem in. Khatvei sang naupangte ni thum khawng an ngolh hi. An ngolh. Pia vet lo. Tua leh sang naupangte lamdang sa, Sia, bang ciang ko an hong pia lo mawk na hiam? Na gil kuan, na gil uh kial a hiam? Kial veng e. An i nek uh ni thum pha ka kial lo. Tua hi. Na pumpi uh ni thum an ne lo a om ciangin na gil uh a kial mah hi na, na kha uh an pia kei le uh cin, na kha uh Pasian thu tawh vak kei le uh cin, na kha uh gilkial ding hi. Kha gilkial Pasian thu tawh vak ding hi. A nihna, kong gensa, pawlpi sungah mun khat teitei ah panmun hong la un. Na khuak uh, na kha uh hawmsak kei un. Manlah, Pasian in manlah tung un, sep tung un. Mangten paunak khat nei a, a awlthong ngaihsutna, a awlthong nuntakna pen dawimangpa nasepna a lozung hi. Idle hands are devil's workshop. I nuntakna sep khat i neih kei leh, manlah khat i neih kei leh, dawimangpa in ah hong tui hi. Tua ahih manin i Bible kem lungdam hang, Pasian min tawh gualzo hang. Tua pen a tawpna hi loin a kipatna hi a, i khantoh nadingin ah Amos kem, Pasian thu tawh kivakna kem, Pasian thu no ka bat daw, Pasian kammal tawh kivakna mun kem hi a. Tua kem panin ah damdamin kahto in, a sangzaw ah, a sangzaw ah Pasian deihna banga a nungta thei dingin hanciam ding hi ci-in ah hanthawn nuam ing. I lianna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. 1815 kum pawl in ah England gam ah tui galkap minthang mahmah Yitat Bogyoke Admiral Nelson om a, England gam a ding a a galsimna peuhpeuh zawhpih in ah Africa gam ah Nile gun dung ah mun tuamtuam ah gualzawhpih in England in ah a pahtak, a zahtak, a it Yitat Bogyoke Admiral Nelson. Mi ngai manin ah amah zong hong cina in, hong si in, a sih ciangin a galkapte in ah mi minthangte kivuina han pua in, salam pia in ah a hankuang pen England-te naingan daw a lan, Union Jack ci a lan tawh a hankuang tuam uh a, salute zahtakna piak khit ciangin ah tui galkapte in ah a luang lei ah dam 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 in pia. A let hun ciangin ah tua a kithuamna a lan, Union Jack a lan pen la in ah khat in ah an nen, an nen, an nen in tui galkap khempeuh heu nang, heu nang ci a lan them, them ta pia. Hih a lan in tui galkap Bogyoke, Yitat Bogyoke Admiral Nelson lungsim nang hong phawksak hen la, nang zong amah bangin ah hanna tatih nei-in na gam a ding nungta in ci-in ah a lan them vom tek. I makaipipa, i galkap mangpipa, leitung haksatna, buaina, haksatna khempeuh hong nawkpih, hong zawhpihpa Jesu. Amah i phawk nadingin ah a lan them en nei lo hi a. Ahi hangin ah amah i phawk nadingin ah hong nusiat pen hih nekkhawmna, amah phawk nadingin ah nekkhawmna hi a. Tua i bawl simin ah, i phawk simin ah, Topa, kei nang hong bangsak o. Na lungsim kei lungsim hisak in. Paul in ah Philippi a lian 2 sungah, Khazih sungah om tua lungsim note sungah omsak un, ci bang mai ha. Na lungsim kei ah hong bul in, ci. Hiam la, nei ding hiam, thungen ni. Kote siangtho man hi lo. Nangmah ngimna hangin nang tawh kilawmta thei in, tu-in nang thuakna le ko a dingin hong kipiakkhiatna phawkna in nekkhawm lut ding hi ung. Siangtho kei ung. Nang kiangah hong phuang ung. Hong siansuah inla nang a ding hong zang ta in. Topa Jesu min suang ngen ung, Topa Pasian aw. Khum unla, hehpihna phat ma un. Dai takin ah hehpihna phat ni. Maw nuntakna khomun, va leng inla, a hawmte khut nuntakna siangso in a sang ding na tate khut le khe nuntakna siangso in khagil kial khempeuh a ding khagil vahna kha hisak in ah lungleng khuangaite a dingin ah lungnopna hisak in ci-in Topa Jesu min suang na hong sang in Topa Pasian.